Ömer, gelebilir miyim oğlum? Gel anneciğim gel. Seda da geliyor mu? Hı hı, aşağıda beni bekliyorlar. Seda geliyorsa içim rahat. Onun yanında bir yaramazlık yapamazsınız. Seda akıllı uslu kızdır. Ben akılsız mıyım anne? Ay olur mu öyle şey? Ben öyle mi dedim evladım şimdi? Gel buraya gel. Nezih, nasıl gidiyor? Babanlar nasıl? Vallahi sizin kadar iyi değil. Yani sizden iyi olmasınlar Reha amca. Selamları var. İşte babam da işleri büyütüyor. Bana da sözü var. İnşallah işler rayına girince bana da Ömer'inki gibi bir makine alacak. Sıkıştırma adam be oğlum. Bizimkinin arabasına binin işte kardeş kardeş. Zaten onun arabada marabada gözü yok. Aynen hiç kıymet bilmiyor ya. Yani adam ben hiç hakkını vermiyor Reha amca. Yani benim öyle arabam olacak yani. Nezih. Ne var be? Hanım evladı bizimkisi, hanım evladı. Ben her şeyin farkındayım. Ya benim o yaşta öyle bir arabam olacaktı. Aynen. Ortalığın tozunu atardım. Aynen. Nezih. Yeter tatlım yeter. Ya ne var konuşuyoruz? Nezih, oğlum açın şu çocuğu biraz açın. Kızım, Seda sen de. Dansa gidin, maça gidin, ne bileyim dağa filan çıkın. Yahu ne diyorsunuz? Gecelere akın. Hayatı tanısın eşek ya. Yaparız Reha amcacığım. Neden yapmayalım da? Şimdi Ömer'in de hakkını yememek gerek. Yani o pek sizin evde gördüğünüz gibi biri değil. Yok be kızım, ben oğlumu tanımaz mıyım? Ekmek elden, su gölden anasının dizinin dibinde yaşayıp gidiyor işte. Ama bütün kabahat anasında, o Nadide de. Bıraksam hala emzirecek oğlanı. Aynen. Yeter. Babam beni çekiştirmeye başlamıştır bile. Yok canım. Günahını almadım. Giy bakayım şunu. Ceket mi? Ya ceket tabii oğlum. Efendi gibi giy giy. Şunu da koyalım. Çok şık oldu. Cep telefonunu sakın yanından ayırma. Gecikirsen falan ararım bak. Sinemada açamam ki. Olsun. Sen sessiz al. Kapama. Tamam anne. Hoşça kal. Ömer, çıkarken babana bir uğra, bir görün. Gezmeye gidiyorum falan de. Tamam mı evladım hadi. Niye ki? Ya sen sırf derslerinle ilgileniyorsun diye üzülüyor. Hani başkası olsa hani oğlu serseri olur falan diye korkar. Hani sen de fazla efendisin diye bana kızıyor. Merak etme. Görünürüm. Dağıtmaya gidiyoruz derim. Sakın ha. Şaka şaka. Ya bir yemek, oradan sinema.